Khulumkha, rangchakni takhuk tei bukhuk norok nai tongo North East Live Tripura channel o. Election phaikha hinkhe lukurokni sago thwi hor puna wngma da kwlai? Election phaikha hinkhe bulai toklai khlaiya khe o election no chariwi tisawi narwk maya da wngmani kwlai? Phiya o gonotontro hinwi kaisa tongma bai lukurok vote rinani jora phaikhe vote ma rilaio. Phiyaba o vote rinani swkangono kwbangma lukurok baksa ba dukhu manlaio, baksa ba bujago, tei baksa ba sikiri sokro khlaijago, tei baksani nok hukrok swbai sukrup khlaijago. Phiya omo simiya, lukurok simiya, phiya tini neta kotor kotor rokbo tini o election ganao hinkhe jonosadharon public rok bai bo baksa ba upre sopre khlaijago, baksani gari bokhokjago, phiya baksa candidate suda suda riphirigwi swprakjago jonogon rok bai. Tamni hinkhe o election phaimani bagwi o election no jani jani sorkar no kwplai khlainani bagwi tini lukurok kwbangmano o election jora phaikha hinkhe dukhu manwi tonglaio. Norok lai thangnai TTAADC ni chongmarini swkang norok kwbangmano o mangpilirok tei o koktwmarok khwnabai khna. Baksa baksani nokrok swbai sukrup khlaijakkha, baksa ba kokjakkha, baksa ba lama kasui bujakkha, baksa ba sikiri sokro khlaijakkha, tei baksani mal matarok, tam hwnai kwbangmano podre pod khlaijakkha. Tei sudu public rok simiya, tini jonogon rok simiya. Aroni bising bisingo tini baksa candidate rok suda tini riphirigwi swprakjago. Candidate rokni malkhung rok suda tini swbai sukrubwi khlaijago. Tamni hinkhe o gonotontro hinwi kaisa tongma bai luku chong raidano luku naikolphang ojoma swnamnani bagwi o ha sakao tini election phaikhe hinkheno bulai laimani thakya, riphrik laimani thakya, nok nukhung swbai sukrubwi khlai laimani thakya. Phiyaba amswkno tini jonogon rokbo dukhu malai tongo. Phiya amswkno bising bising jara neta, montri, ojoma rokbo tini riphrikjagwi swprakjagwi tongo. Baksa ba malkhung rok swbai sukrub khlaijago, tei baksa ba riphrigwi riphrigwi swprakjago. Omo hai kheno belaino uanamasingcha mangpili kasawi phaikha. Norok jotono saimano West Bengal o tabuk chongmari khlaijaknani thangwi tongo. Phiyaba o West Bengal o belai kheno o election ni bagwi belai kheno riphrigwi bulaimani, riphrigwi swpraklaimani, musukno riphrigwi bulaima hai belai kheno o mangpili kasawi phaikha. Khoroksa BJP ni candidate, phiyaba bono suda phiyokliya jonogon rok. Musukno khetao riphrigwi bulaima hai, phiyaba pal pal khe o candidate no swprak laikha. Baksa ba lathi pok pok rilaikha, baksa ba mukhango thapra chat chat rilaikha. Phiyaba candidate suda tini yokliya. O election, o chongmari phaimani bagwi, o chongmari o sorkar no kwplai khlainani bagwi, phiya tini jonogon rokbo amswkno tini dukhu manwi tongo. Nok huk rokbo aswkno tini swbai sukrubwi khlaijagwi tongo. Aroni bising bisingo baksa candidate rokbo tini musukno riphrigwi bulaima hai, tini musuk hai kheno riphrikjagwi tini tam tam tini lathi pok pok rijagwi tongo. Phiyaba belai kheno uanamasingcha rangchakni takhuk tei bukhuk West Bengal o chongmarini bagwi belai kheno aro bulai toklai wnglai tongmani o mangpili belai kheno kasawi phaikha. khoroksa BJP ni candidate suda yokliya. Kheto awaro musukno riphrigwi bulaima hai, phiyaba o candidate no riphrigwi bulaikha. Hakhe norok o mangpili no kisisa nai naibaidi. Election jora phaikhe public rok simi tini dukhu manya phiya. Aroni bising bisingo neta montri hinjaknai rokbo tini jonogon rok bai tini musukno riphrigwi bulaima hai khe tini neta montri hinjaknai rokbo tini riphrigwi bujagwi tongmani. Belai kheno uanama singsa rangchakni takhuk tei bukhuk. Phiyaba o kaisa election phaima bai kwbangma lukurokno tini dukhu malaio o election ni jorao hinkhe no. Baksa baksani nokbo tini swbai sukrubwi khlaijagwi tongo. Phiya baksa baksani rabat bagan wngthung, mal mata wngthung, bebakno tini khoti wngwi tongo. Tamni bagwi hinkhe o election chongmari phaimani bagwi sorkarno kwplai khlainani bagwi tini jonogonokbo amsukno dukhu mano. Phiya aroni bising bisingo neta hinjaknairok, montri hinjaknairok, jara candidate hinjaknairok, borokbo amsukno tini jonogonok bai riphrigwi swprakjago. Phiyaba obo wngkha kaisa o gonotontro desho tongma bai, o chongmari phaima bai, tini o chongmari jorao hinkhe no lukurok dukhu malaio, tei bising bisingo neta montri rokbo dukhu malaio. Phiyaba abo tamni bagwi omo hai tini dukhu manlai ba tamni bagwi bulai toklai wngkha khwlalai hinkhe, phiyaba luku chong raida hai khe ba lukurokno kaisa naikolphang ojoma swnamnani bagwi tini bulai toklai khlaiwi phano tini sorkar jesa khai phano tlangnai hinwi tini o ha sakao tamo lukurok tei tamo neta montri rok phano wngthung, tini jotono tini o election chongmari jora phaikhe heno tini dukhu malai tonglaio rangchakni takhuk tei bukhuk. Hinkhe aswk sawino tinini jorani kok pandano ang orono mwthaka. Haikhe norok salbrumno North East Live Tripura channel bai kwrwngwi tongdi, nai tongdi tei logi rwui tongdi. Paithago haino hai tei waisa jotono no khulum baikha.